Gwiskañ. Ar mañ e rankan diwiskañ kerkent. Modern eo, hein? Ya. Met an dra bennak eus a lavaret deoc'h memestra an Aotrou Doue deus lavaret din ober ober lavaret deoc'h un dra bennak, met buan ha buan. C'hwi oa brezhoneg mat. Ya. Hag en-dro deoc'h ez eus tud hag a oar brezhoneg ivez. Ha c'hwi zo laouen o kaozeal brezhoneg. An Aotrou Doue zo nec'het bras gant dazont ar brezhoneg. Lavaret a ra din, nebeutoc'h nebeutañ a dud zo o tont hag a oar brezhoneg, lod zoken ne ouezont nemet galleg, setu. Ah ya, ouezoc'h ket, e baradoz vez komzet brezhoneg ken. Setu ar re ne ouezont ket brezhoneg a zo kollet neat. Ha setu, deus lavaret din, lavaret deoc'h, pa vezoc'h er gêr pe o pourmen hag all, eo bountañ war an dud hag a sikour anezho. Voilà. Da zeskiñ brezhoneg ha da vont war-raok c'hwi 'peus chañs, c'hwi a oar div yezh, galleg ha brezhoneg, hag e baradoz, ben, ez eus ket div, se bet unan, setu an holl a rank deskiñ brezhoneg ar buan ha posupl. Setu, ma weloc'h tud a ra fazioù, allez, Spered Aviel a ranker kaout, ret eo pardoniñ dezho ha sikour anezho. Setu ar pezh a soñj an Aotrou Doue diwar-benn ar brezhoneg. Ha n'eo ket ar pezh a soñj Blanquer evel-just. Emaon o vont da ganañ deoc'h ur ganaouenn.